Hello and welcome to the Talk with Sorinthan Haorei. Nathum saikorali talk hili welcome sāluishitda lei. Ajawui episode hi ringphālāk kahaiya, kala ningyānglāk kahaiya talk sāluishitra kaji hi nathum katongli assure sāngaida lei. Aja hi ithumli leishilāk eina guest akha ithumli rāngarumluishitda lei. Ithum katongna theisāra, makatheibing vang ina introduce sāmira. Arui hi ithum ngachaili Khuira Ningam Chamroy, retired IAS kala intending candidate of 45 Chingai Assembly Constituency for Manipur State Legislative Assembly 2022 election wui candidate na, intending candidate na, ana ithumli rāngarummida leiya. Ojā nali kachungkha ringphai kala ningshida leiya. Aja ithumwui show hili nana rāngarummida khaleiwui vang. Ojā hi 1981 li MCS clear sālaga ithumwui state hili ana otram ngathamiya kala 2013 li IAS confer sāmiya, kala a hi 2018 li Director of Tribal Affairs and Hills sālaga retire tākahaina. Aja ana yaruili sheba sāra da shokda leiya, ali mathāmeithuikhui khavai kala ana yaruili message mikhavai aja ana guest akha sāda hili rāngarumda leiya. Ojā nali kachungkha ringphai ningshiya. Arui iniwui ngasan ngayei hi teomeikha vāmeivai sāuke. Chieina ina khare sāda question akha throw sāngai. Nali, nawui otsakrumabing, nawui shimkhurbingna nali mathālāk eina theida leira. Na khipā kaji mathālāk eina theida leira. Tangkhulnaobing in particular, or the people of Manipur in general hili, who is Ningam Chamroy? Ningam Chamroy hi khipākhala, kala how is it different from the rest? Nana mi kateibingwui eina na kathāda ngateikhala kaji hi na teomeikha hāngmilu, laga ini zatva mamānvai sāsa. Rimeikapta ningshire, nashi Tangkhul Express na Ukhrul pāshina thāda. Ithum leida khalei mi nganing sākhangai intending candidate bingli concern leilāk eina hithāda interview khami hi theilaga ringphālāka. Ina rimeikapta nana ngahānda khaleili yaruibingna theipai khavai jiakha, i hi humble background. Ishāvāna village li pharālaga chili nganao kakā. Kala naola chiko pharālaga nao shini ringlaga chang. Okay. Ishāvā hi chithāda pastor na akha sāda, field director, field evangelist la sālaga, Ukhrulwui Bible school headmaster la sālaga chang. Chithāda nao shini nganao kāda chotlāk eina, ithum naongarābingwui katam kashu jiurava chang, ithumwui mirinli kharing kharak chi chotlāk eina haophok kahai. Iva kachangda sākhavāli chuilāk eina ningkashi mingai, maram iwui katam kashu hila high school life kajipa Ukhrulli katonga kakupna, hiwui Sacred Heart High School Hundungli chang. Okay. Chiwui eina phonda Saint Anthony's Shillong li kālaga tamkhuilaga thaklāk einala service sāngao iva. Da ina ringphālāk kahai, kala ina ramnao khangateiwui eina iwui ngakhai khangkahai jiakha i hi, i khalattala katam kashu eina haophoklaga struggle kasā. Kala chimang maningla ina service zangkahaili ramnaobingli ina okthui kakā, iwui kasak kapai kajipa chiwui mirin chi theikaokida, chieina ili touch kasā chang, ili feel kasā villagers bingwui kasak kapai chi theihaokida, i service sālala sāmamānda, arui ina service sāi Manipur round khani khuihaira. Transfer posting li chang, katonga vāpaira. Chiwui ngachailila thāda ithumwui ramnaobing hili kasāngkha kapama officer akha sāda jira, district level officer akha sāda, MCS bingna pamkapai kaji posting i makapam maleilui. Okay. District hili chang, SDO, treasury officer, district wui council wui CEO kasā, ADM kasā, executive director, DRDA kasā da chang. Hili i yarui katongli ramnao katongli, iwui ngaso kashap, iwui ngaso kathei chili ngasolaga, Tangkhulwui Shanao Longwui apex body li khalei ishi Shanao Long, Tangkhulwui TKS wui, kala area iwui Chingai Kendra wui 45 athang zāda Chingai STAC hiwui, Ruphei Katamnao Saklong kajiwui almost permanent advisor akha sālaga, athum advisor kasā, thāda sālaga, achon thangchang March li kashok ngasakhaina. Okay. Ya chiwui ya, teomeikha, nathumwui propriety pa chi masāzungsakngaimana, maram chi politicalize sāpaishina. I kachangda electoral politics li zanghaora jihaokida chang. Okay. Thāsāda i hi panglāk eina i khalattala struggle sālaga society vangla iwui kashap chi milaga i kazat kajina iwui ngakhai khangkahai akha ngasālapai da i chang, i da chi thāda hāngngai. Okay. Ningshire ojāli nana, nawui background teomeikha hāngmikahai vang. Arui nana 1981 till 2018, nana government wui servant akha sāda yaruili otram ngathā kharā hili, nana your biggest achievement, kala nana as chila sāsāsi chi yang kaji, akharip share kasā milu cho. Teomeikha theipaimei khavai. Yeah. Sorkarwui tolop kazā kaji hi achievement hi kachākhala da ina claim masāpaimana chang. Maram ithum paid government servant kajipa va duty bound service sākhala. Nali shinkhanā kajipa chi, you are not achang owner, you are achang the just a custodian. Ot akha nali hi singlu kaji chi na mapu maning jidala chang. Tolop kazā kajipa chi va. Kha mai kasāda, na iwui sākhangai kajipa chi, ning kathar kaji eina hotkhanā kajipa chi, chi leida leikha otpa chi mangā vāmei. Ya. Thāda chaokida ithumna subdivision li, thāda different, different, athang thāda department li service sāla exposure ngatei ngateida leikahai lei. Kachi ngakhai khangahai jihaira, kachi kathā hānghaira kha, kachi changda kachungkha vā lung chili jira va, o chili chi, chi, chi kasāla lei papamei, kathā sālala ili, chi kathā ngakhai khangahai kahānglu jihaira kha. District Council hili ina kashok hili, chang. Ithumwui katam kashi kajipa hi, ithumwui MCS, IAS posting hili education department hi, kachi changda teomei exposure hi chang. Chaka, common masāmana. Nali direct chili posting chi mamikha chang, field lila chithā papamei. Thāda chaoda chi District Council wui Chief Executive, athang thāda officer kakasā hili. Ojā chi mapeilākla fractional terms eina 180 schools, ya? 158 schools, sorry. Leikasā chili ojā 300 makāla leisā kajina. Thāda chili ngunlop eina even appointment eina tangdala infirmities lei, maleimana kaji thāda khararchan kachungkha lei china detail mavāmara. Kha kaphungnao hili rural areas li nao kapharā kajipa chi lairik matamakha kajipa chi. Chi ila theilaga ning sātsulāk eina ojā kaji peingasak phalungra da chi hotkhanā kaji chang. I panglāk eina hotnāmilaga. Iwui atamli sorkarna chang, ojā class akhali phangā rule li leiki kaji chi, ina posanglaga ojā shini. Seven teachers per, athang thāda class. Okay. Per school chang. Arui, ishi primary school chi. Okay. School katongli kahi school specific katonga. Sālāk eina. School katonga. Ukhrul district mang maningla all Manipur Autonomous District Council li leikasā chang. Hill areas katonga chi. Thāda chi thāda peimi, i chipa chi langsolāk eina, I was instrumental. Chang, shenglāk eina kahāng, ina kasāna mi chipaimana, i claim masāpaimana, i tolop kazā mina. Kajiwui initiative haokaphok, yongtarailaga hikathāda kajiwui, chiwui substance pa chi chang, government li mikahai kajipa chi, chi ithum panglāk eina ot sālaga ungshung kaji ringphālāka. Okay. Ithumwui naongarābing lairik katam samphanghaora kajipa chi chang. Right, right. Thāda chipa chi lei. Okay. Maungkashung jiakha nana athang negative positive ngahānda leihaoda chang. Right. Sākhangai jiakha ara katamnao kajipa chi rāpaihaora kaji hili, chiwui infrastructure, ya. In terms of building, athang thāda teachers quarter, school building lapai, teachers quarter lapai. Kala chiwui amenities, tara water supply connection khami lapai, ya. Fencing athang thāda compound chiwui complex chiwui, safe sākhavai athumli. Chikathā education wui environment akha create sāngailāk eina. Kapam kajipa chi tolop kazā miak sāhaoda yo, nana pamkhangai, nana sāngai chi chi nawui angaret leihaokida i transfer sārot kahai, chi leipapamei chang. Okay. Kakhaneli, ina kachi changda hili iwui retirement sānanaili, secretariat posting chi makānhailaga retirement sānai chili, Director Tribal Affairs and Hills kashok hili. Ina rida sāhun kahai Autonomous District Council wui pension tāngasak phalungra kaji chi. Hunkhamang i kachāng tharuk shini kapam chili complete drafting, athang thāda leida khalei rules katonga, i masāna semlaga, complete approval khuilaga. Chi cabinet decision mazang, masamphangranglakha i thāda retirement pa china rikahaina chang. Okay. Ma, thāda chi thāda i panglāk eina hotnai kha i chi chang chi ma, aja va samkaphang chang chila i leisāsi chi phai kajina kha. Okay. Chi thāda i china da hāngra va nawui question pa chi. Okay. Share ojāli. Na hi kasāngkha service sārāhaira, nana kahāng thāda tolopla zāya. Ara retire sāhailaga at the highest administration level eina retire thākahaina, as an IAS. Ara mirin hi ara leiyālāk eina, ringphālāk eina pamvaina, pension chi zālaga, naongarāli, preiva naongarāli ngasopam kha shimkhurli ngasopam kha ringphālāk eina okthuivāpai. Kha nana politics li zanghaora kaji hi, zingkum awui election hili Manipur State Legislative Assembly li contest sāra kajiwui, nawui main ningrinbing hi teomeikha kha hānglu. Right. Mikumo kasāda retirement kasā kaji, kala mikumo kasāda rarkasang kaji pai kasā kaphāwui sākazang haoda chang. Iwui phasā hili ngahānsi chi, ais, tauning nana kangta kamai na ngasāmsi kajili shokra. Kha kasā kaphāna mikahai mararkasang wuklung pa hi leida leihaokida chang. Kakhaneli ithumwui leida khalei yarui sorkar kaji pa hi government wui target kasā awui objective, good governance na. Chaoda good governance kajipa hi kathāda khuirāpaira khala ithumwui welfare state leida khalei yarui sorkar kajipa hili experience na empirical sālāk kahai darkar sai. Kakhaneli na ina tolop zāda leilakhava, nali athang sāda duty bound service sāhaoda nawui sākhangai, vākhangai kajili mazatpai kajida lei. Nana kathei kachungkha leilala nali assign makasā duties, responsibility matuiphāphā kaji mor kasāpli chingi. Na sorkarwui athang sāda tolop kazā kasā kaji karika kaha kami sāsālala na hili pamlu kajipa chili na chiwui ot chi. Bible li kahāng thāda, "Save wherever you transfer." Na kazat kazat chili nawui thaomei chi mamingasaklu. Na khamashung chi sālu kajina da. Da chaokida ithumna teolāk kahai state hili zingkum 40 kānhai kha i sorkarwui service sāi. 38 years kuplaga retire kasāna hi chang. Da chaokida ithumna sākhangai vākhangai kachungkha kathei kajipa chi tolop kazā kasāda masārarthukida, kala kaphungnao kasāda aja leida khalei ithumwui issues kajipa hi chang, khanuithotbingli kala yaruibingli machuksang kasangai. Kachangda ithum issues hi akhamang maningthura ko. Da chaokida hi teomeikha empirical experience akha khuilaga chang, chikathā khalei exposure pa chimang maningla, ot chi khikhala da nana sākahai mi china sorkar chiwui kharing good governance kaji mechanism pa chi theilaga zangsi chiakha sāpaimeira kajiwui confidence saklāk eina lei. Da chaoda aja eina retirement sālaga i khalattawui athang sāda ringkaphā sālaga ngasāmthuihaoki kajipa hi, iwui comfort zone chiholaga shokki kajipa hi chang, ina experience leikahaiya, iwui empirical sālāk kahai experience chi singlaga yaruili sheba sāki kajina. Kala chi kaji zangda leida khalei sorkar hili zanglaga ithum kashap eina tangda yaruibingli kachi eina tangda kaphā chi sāmipaira khala, ithumna kachi eina tangda ningmipaira khala kajipa chi, rimeida kathei kajipa chi mechanism chi akap chi theida leihaoki da yo chang. Yaruina leishida lei kahi yarui sorkarna. Chaoda yarui vang kaphā sākhavai kajipa chili effective management akha, chithāda good governance system pa chili ila participate sākashap lei. Da chaoda chi yaruili i chiwui seihā sākhami, kala yaruili iwui kachihān akha leilagala chang, ina langun athang nali hāngrihaola humble background akhali zatlaga yaruili ngasokaka chithāda, now it has been more than 30, 40 years that I have been connecting with the people, maningla chang. Da chaoda iwui confidence pa chi chili leilaga i zangki kaji hina kashokna chang. Okay. Ningshire, ojāna mathālāk eina hāngmire. Arui hili supplementary question akha sāda ina akha ngahānsangluingai. Ithumwui government, arui India wui leida khalei 60 years retired tākahaina. Hili government a hi, zingkum hi kaikhava, a hi ngasāmpaira da retirement hi mikahaina. Ithum society li, arui nala intending candidate na da shilongida, nawui maramlila ngazekda khalei kachungkha leiya. Hili, is ava raraira, ava mararluilapai. Ishi constituency hi haklāk kahai constituency na, a hi physically mararsāni khala, kajiwui ningchuk kazangla kachungkha leiya. What is your message to this kind of people? Athumna chithāda machukda khaleili, khi hāngngai nana? Sorkarwui lapai, any ot kasā lapai, sāman khami atam maleira da, ya. Na lifetime arana service sāphalungra kaji maleimana. 60 years eina rarhaira kaji maningmana. Kha sorkarna nali shichinda khalei chi, zingkum 6 eina tangda singra kho jida. Technical bingli 65, 68 da singda leilaga. Maningla chang, medical athang doctors bingli yanglu. Athumli up to 65. Kala expert khangateibingli 70, 80 dala zatphalungra. Kala aruila sorkari retirement katālila kachungkha chiwui kachangda professional, athum efficiency and capability chi theilaga any profession chili ava thei, ava kasingai kha professionalism chiva ava vang paihaora jihaoda chang. Any expert committee aruila yangra nathum maningla chang, set sāda khalei katonga retired government servant da. Ya. Khikhilala nana hi khikhala da sālaga, ya, acid test. Athang sāda good and bad, sweet and bitter. Katonga chi theilaga shoko china kasāpa chi, chi haklāk kahai ot akha ngasai, ili kachangkhat hānglu jiakha chang. Athang nawui question chi jiakha, ngatukki kaji maningmana siyo. Election kaji hi, ya. Hina sakmeilui jida, hiliya experience makhalei, qualification makhalei mina, zam khamalip thāda rālaga kathāda, leida khalei sorkarwui, democracy wui, government hi awui mechanism pa hiva, hili leida khalei functionaries and MIP kajipa chi, men in position kajipa chiva, katam kashu khalei, kathem thangkhamei katonga kaziplaga chang, department, department chiwui line ngatei ngateilaga chili, kachangda siyo, nganuilakha kajina. Services thāda katam, kathem katonga chi recruit sāhailaga after, say, 20, 30 years, mi china experience leikahai tharan maching zangrokla pamda khalei da officer bing chi chang. Taju mechanism pa chi makathei mi akhana kashirei kazat maraola se. Chi boxing kasākapai otla jidala. Te hiva kachechangda, nawui political vision, ya? Kala nawui efficiency and capabilities kajipai hakmeikapa. Ngamungai sālala na mangamuthei kathā sārakla. Na ngamutheida na ngamu, mili ngamu zatphāphāpaila jidala, maningla ya. Ngamungaidala mangamupaimana, ngamuthei kajila khipāli ngamurakhala kaji, maleikha mangamupaimana. Maram maleikhala mangamu, athang thāda khangamula darkar masāmana. Chaoda yaruiwui chithāda mi nganinga kasāka kaji hiva, yaruili leikashi, kala yaruiwui vang sorkar akha leida khalei chiwui vāzangki kajipa chi, chi ot chi khikhala, chiwui mechanism pa chi khikhala, kala ina athang thāda mi nganing chi sākha, chiwui decision khuiki kajiya policy decision making chiwui makers i sāshaplākrala. Iwui vision leila. Kajipa chi theilaga marākha issue kachungkhali chang front li athang thāda zatkhangai kajipa chi theilaga issue kachungkha chang iwui katheili hora de. Okay. Masākharar leira de chang. Chaoda chipa chi ithumna arui ningmaongda khalei, arui leida khalei elected member bing, political platform khuida khaleibing, ithumna khayangli athumna sākapai kachungkha makasā thāda thei jidala, kahāngli manganāshiranu chang. Chi maningsi i kasāda zangraklo. Qualify sālāk kahai leira jisi ja, i mazanglākki jidala. Okay. Kha iwui personal assessment li, kala ina as a government servant sāda leilakha khayangli, yaruiwui mi nganingbing china singkapai policy decision making li, kala kachikathā implementation part lila, maningla chang. Sākapai kaji chi kachungkha makasā chi ning makatharla, masākatheila, masākhangaila kaji hi kachungkha lei. Okay. Chiwui eina ithāda aja hili chang interest lei sangki kaji, zangki kaji jidala. Okay. Ningshira Ojā nawui kaphaning hāngmi kahai chiwui. Arui nana ngahānkā kaji chili ina akha, okay, supplementary question akha throw sāki kaji lei, nana arui kahāng chili mi nganing leikasābing, leida khaleibing hina sāran makasāwui vang, election hili contest sāngai kajiwui zangda lei. So, nana khayangli ithum society, nawui matālāk eina 45 Chingai Assembly Constituency li leida khalei hiwui mibing chiwui vang ningkakā, or aruirui sāda khaleibing, kharelaga sārākahai elected representatives bingna makasākha, hi khanili na weightage kachipali chungmeimilaga nawui hi prioritize sālaga election li contest sākhangai sādo? Ithumwui hi kachechangda area base sākha chang khararchan kasā hili, hunkhali makupkapaila khalei dili. Maningla chang. Maramva nawui iwui issues hi economy mang maningthu jidala, maningla chang. Right. Social issues, political issues, administrative setup issues, kaphungnao akha sādala. Kachechangda mina mikyan makhamathānakha, nathum ithum khalattanala masākhui katheikhala chang, kachot kachungkha. Arui kachechangda se, ithum ramnao akha sāda, shanvai chonvai mashunglaga ringphālāk eina zatphāphā kaji manei. Ithumwui poverty consciousness kaji mangathumpai thura de, kathai kacham kaji chang. Chieina kachechangda hi ithum address kasāli sakhalila masākapai thāda lei. To kasāda, iwui Chingai kaji mang maningmana. Iwui district kaji mang maningmana. Iwui Naga as a whole wui mi nganingbing hi kachangda kasāda se. Khavāt leida leida da mahāngsi kathāda sāpai kida. Revenue district kashoi kasāda ngunlopai eina pamshong jikla. District Council sāda election masāpai kajida. Aja AGC wui khonzarda khalei athumna kachechangda matharmi ranmala. Yarui kathāda ya khonzarpaikhala. Thāda kachi kachechangda athumna tharmi khamaran, sāmi khamaran, nawui mashun chi, kala nali nganingmi kaji atamli manganingkhami, manganingmi kathei leiakha, masākapai leiakha hi masāpaimana declare sālāk kahai hānglu se. Chang, ai, hi rinla mi ai. Hi sāki kajina jiakha mayarnao sāda yo. Ngatarti kahai chili yaruili chitheimilu. Kha chi maningla chipa chi mali break ngaroklaga sāda da thuihaiakha ithum khipā penpai kida. Da chipa chili mapenkapai lei. Kha mai sāda kaphungnao sāda iwui Chingai jilu. Hakmahālāk kahai area laga se. Chisameo eina na kachai, Tora, Maichon, Champhung vāshungda 160, 70, 80 kilometers linear distance li chang. Then from the Som border wui eina iram Phungcham Paorei chi kachangda kapshok yangna. 100 plus de. Tachi into kasāliva square kilometer, it will be a minimum, chang, it will, katang minimum 1,600 square, thousand square kilometer already. Arui Ukhrulli 4.67 square kilometer de lei chang, thousand. Tachi, that is simple, divided into three, chalo 1,500 de lei square kilometer, thousand maningla chang. Tachi kachangda hi sārukwui thāda pamda khalei, nathum ithum thengrok sālaga kachungkha khi explain sāsārakhala. Ering khangathet thāda blacktop nao kharā chili ithum ringphāpaila atam hitharan. Okathuina reisang kahai kaji digital age makānlaga yo. Na iwui phasāli atong sāda technology integrate sālaga, chithāda interface sāda mili, paishi kachangli suyo. Kha chieina limited resource li kachang haokida, kasāda thangkali kazing maorpaimana. Kathāla haokaphok changva va, plan akha sālaga perspective nature li plan sālaga sāphāra ko da. Ramnaobingda chiva chi, kachangda katonga chi machuklaga issue va chi i zang kaja eina katonga kazing horhaora kaji maningmana. Kajiwui khamui sākhangai kala chi haokaphok ngavā kapai chi leoda chi sākhangai kaji chang, chithāda iya hāngngai chang. Okay, ningshihaira ojā, clear sāmei manara nawui intention tingna kala ringphāla ringphāi. Arui nana, as an intending candidate, nana party choose kasā hi, yeah, BJP li choose, right, sākhuida lei. Right. Why BJP kaji hi theingai, nana teomeikha hāngmilu. Ithum apamwui kaji changda party jikhala national party akha sāda jiura chang. Shamphat kahai, thāda simple reasoning li. Manipur state hi teolāk kahaiya kala resource arui arui khavāta state na. Ithum atamlila chithā ina service period kasā katonga hili, ishiwui deficit financing 90 plus kaji hi chang. Centre na ai ithumna crore akha mira cho. Sorry, state na crore akha shoklu cho. Ithumna nali crore 99 mira da, kaji changda 90 plus deficit financing hili hendangdala survive masāla chotlāk eina pamchinda. Thāchaoda ramnaowui reikasang, atung zāda economy wui kharing kharak katonga development va address sāsa jiakha central government hi darkar sāi. Chang, hithāda ithum ruling va hi chang. Chi maningla ithumna ngahei ngahatlaga thāda sāthuikahai kaji va chi, ithum resource maleithukida, akhama ithum management vali ithum maphungrarki kajina. Kala chi reikasang va chi tapshonki kajina da, maningmana chang. Chaoda kaji changda hi national party na, hi state party la maningmana. Nathum ithumwui sharuk hi, hili kachangda Tamenglong eina Ukhrul, or Ukhrul eina Tampak Valley, kaji hithāda ngamu pamsālala bichar kasāla leiphi, central government chang. Thāda chikathā central wui party, national party sāda leiakha, akhama na i kazang atam chili, ram ramwui profile, nawui area wui profile chi nana khaoli phungshapda leiakha, na Manipur wui valley mang maningla Delhi kashapsa. Ya? Nawui kasak kapai chi chilila mathāda kahānglaga, mina nali miken kazangli makhei sālala, nana atang zāda chi apam atam zāda mi nganing hangvā kasāda zatshapda leiakha iya ramnaoli address sāpa ringphāmei khare. Kala ramnaowui atang zāda shon kashok kaji va chi chang, kakhar kaji va chi, grow kasā va chi thakmeira. Thāda chi party khangateili khikha yuishat yangshatla maleimana. Political party wui ideology ngatei ngateida leisālala approach khangatei thāda maningmala chang. Leingaroklaga kachichāwui ningkachāng chili kasāmana kha kharing va khamang dala. Good governance kaji va, sāshon mathāng saksa kaji va chi kharing dala. Yarui nganaosa kajina maningmala chang. Thāda chaokida ishiwui hikathā kateowa North East wui, matailāk eina Manipur kathā sorkar kaji va hili, ruling li kazang kajiwui advantage kachungkha lei, ramnaobingwui kasak kapai address sālei chang. Thāda chaokida i hithāda regular sālāk kahaiya, ithumwui elected, atang zāda member akha sākhavai electoral politics zanglaga, political platform kaji va chi vālaga, yaruiwui mashun chila, yaruiwui khayā chila, atam apam chi yanglaga, situation based justification chang khuilaga, ithum nganingkhavaila sāsa. At the same time, atang zāda leida khalei ramnaobing hili kathai kacham kharing kharak katonga hi khāngrumkhavai. Kala aja BJP changva hiva nation first kajina da principle chang. Kakhaneli party second, self third chi kachang haokida, ngalei vang sheba sālākra kajiwui rightist chikathā principle akha leilaga chang. Aja, arui na kashok sāhaokida interrupt sāhaowa, ijin arui na kahāng chi. Yeah. Party wui ka RSS wui do? No, no. RSS kaji va chi akhana. RSS hila mic sāda. Arui mari nation first, party second. Aya, self. BJP wui na, BJP slogan na chang. Mai, arui BJP ya ke ke la RSS la shu chi lei papa mai. Right, principle va chang. Okay. Right, right. Kha democracy wui lei jina da. Chang? Democracy principle chi kathar khuikashok maningmana kachangkhat va, maningmala chang. One man is equal to one vote, is equal to what? One value. Maningmala chang, justice, equality kaji chi katonga ngaraichaida service mira kho, welfare administration kaji va chi chilāngda democracy chang. Thāda chaoda chikathāwui principle li kazat sāhaokida, oi, sāda se. BJP akha sāda aruiya, kachangda ashiya. Ithumwui hi union la, union phalungda marakhali chang. Ithumwui confederation maningmana, ithum state va maningmana chang, unitary maningmana chang, halting system dala. Chaoda pangshap va centre na mikathāna. Approach vali bottom up sālu kajina, federal structure eina maningmana chang. Thāda chaoda hi va hili va problem maleimara. Okay. Ma, thāda chi va chi thāda ringphāra da kazang kasāna, no? Yes. Arui BJP ithumwui apamli va, matailāk eina ithum tribals bing, minorities bingwui khangazek ithumwui ningchukli kazang akhana va, BJP hi minority bingli mayangtheimana. Or hi athum hi anti-Christian na kajiwui khangazek ngunlop kahai kachungkha khalei kashā thāda theiya. Hi mashung sārala, or hi nawui kaphaningli kathāda theikhui, nana teomeikha. Yeah, yeah, yeah. Ai, national party mang maningla regional party kachungkha leihaoda yo, chang phen khangarok. Right. Awa chi maningakhala anything vāda kasā khalei thāda coincidence kasā thāda chang kashok atamli, o chikathāna, chikathāna kajila leikapai. Okay. BJP la pai, Congress la pai, kachangda ngalei hi riyan chili khipākha mamakānpaimara. Ha? Constitution of India kajipa hili, hili sorkar chi kaphungda. Chaoda hili BJP na henda makānda sāthuida kathā sāthuirakhala. Ithumwui secular sālāk kahaiya chang. Dharma kajipa hiva, kachichāwuili confine sālu, sorkarli makhuirālu kachangda riyanlaga va. Thāda chaoda iya chi confidence lei. Ithumna constitution li confidence maleimana jiakha, ai to chi election la mazangseseyo. Sākhangai sāthui chang ok jihaida. Kakhalatla maleiki jihaida, jidalei chang. Thāda chaoda khikhilala limitation sākha kajipa chila theingarok. Nana chili mamakānpaimana kajipa chila. La chili khi kapihailakhala kajipa chila theilaga ot sāsi kaji BJP li ningmaong khavai maleilākmana se. Yeah? So you have full faith in Yes, yes, BJP. Yes. Okay. Ye, kala chang ika, thāda ithumwui BJP wui workers bing, our government hina slogan vow sālāk kahai, kathei kashak chungkha samphanga. Ithumwui apamli, for example, Bharat Mata Ki Jai kaji khavao hi, ithum mibing hi mavaoshapmarao. Or na, as an individual, na hi, hikathā hi vaoraka, ithum apamli hikathāda khuido na hi, hiwuila kachungkha lei, ithum mi se marakhali Bharat jikhala India jikhala ithum mi yo, ithumwuili political revolution akha leimo. Identity problem leidalei. Makapiklāk eina Tangkhulnao ithum mi. Right. Ya? Thāda chaoda issue hi kachangda area ngateida address kasā darkar sākho. Okay. Political revolution wui principle kajipa hiva, nathum ithum mayatpailākmana. Hi ngachekda khalei kapānakhala BJP nala kapa. It is the central government, Mister Modi ji, Honorable Modi ji na da ngachekda khaleila se, chang. Thāda chi ithum kathāda yatrakhala. Give and take policy li or anything. Athang sāda solution akha rā chi ithum seihā sāmisiyo. Nimle chang. Thāda chaoda ithumna marakhali, ithum emotionally inject sālaga jihaora chang. Chithāda Bharat India kajipa hili teomeikha thāda praise sākhaleoda ngachirangrang kahai kaji leise, kakhalatla maleimaida yo. Chi ngalei hi ithum zanglaga eina tangda, politically ithum chili zanglaga eina tangda, ye chili khikha khanguila maleimada khui. Okay. Na national anthem kasā nali khangui leirala. Chang, school lila naoshinaobingla katonga sādalei. Ngalei hili politically na zanglaga eina tangda chipa chi leishonra. Nana mazang jiakha makazang chipa chot shura sāra dala, nimle chang. Okay. Kha chili saklāk kahai lei jiakha na thāda machukleili next question mipaira chang. Okay. Okay. Okay, right. Arui, ishi state, Manipur state hila BJP na govern sālaga leida khalei. Right, right. Ithumli athang danla teomeikhala mention sāra, ithumli hills and valleys wui in terms of development hili infrastructure wise la disparity kachungkha khalei thāda thei. Aruihon, social media li kachungkha ngachekda khalei thāla ithumna theikhui shākhuida leiya. Achonthang ithumwui CSOs bingla, hill districts bingwui, hill, khikhala CSOs bingla go to hills hila boycott sākahai kachungkhala shokpapamei press release hi. Da hiwui maramli nana share teokha sāmilu, nawui opinion kathāda theikhui kala kathāda phāmeira kajiwui. Ye ithumwui reikasang chikathā political issue maningakha chang, reikasang economy address kasā kathāli mili mayangla pai, maitali pai chang maphenngaimanei. Okay. Maramva democracy va na khalattana evolve sālaga chang zatki kajina. Na khalatta reikasang khikhala chi matheikha, nana reisang khangai chi maleiakha chang, mareisang kapai lei. Maramva hiya competition sāki kajina da Manipur mareisangla Mizoram reisanghaira da complain masāpaimanei wo. Chang, ithumwui sāda federal cooperative structure li khaleina da, ithumwui democracy chang. Again, within the same state, chithākhamei eina kaphung tampak kaji, mai kaphenla phenkapai kachungkha leilapai, arui yanglaga development pa chi valley pa mangli sākasang kaji vang eina chang. Kha ithum MLA kaphungnao chi kathāhaokhala. Athumwui projection, perspective, nature li athumna submit sākahai khakhui yangsi. Meiteinaona masāmimana kaji yangki kaji dala. Nimle chang, chiwui ithum clear sāngai, yaruila picture chi clear sāngai. Kaji pamnila da matui pāpālaga phen pāpā kaji paila, chila mamathāki kajida. Okay. Nimle chang. Thāda chaoda ithumli leida khalei riyanli mikahai, ithumva kaji changda kulala mailāk kajina da, ithumwui special provision na leida leila chang, Article 371C nala chipa chi, mathālāk eina aware sāda leira nimle chang. Thāda ithum khalattana chi masingtheila mili kaphen kaji iya, chipa chila chang masāngasakngai. Okay. Kha mai kasāda hilly terrain akha sāda ithum himang maningla Himalaya range li tāda khalei katonga yanglei. Sāyur thāda ithumna chi mayonmida khalei de. Laga chiwui tara masi kathar samphangda khalei tampakbing china Seinao lam kazā thāda zālaga na ili maleishiakha politically ana ithumli kakasham kho. Ya? Chi ithumna athumli maleikashi maningmana. Athum reisang khare mina. Aruila Imphalli jiakha Manipur Valley based settlers bing ja. Ili azak theilaga yangkharingda leiakha, kaphungli tāda khalei, athum mibing chili theilaga mareikasangna da, ningkachaida leiakha, chipatda leiakha, politically ana nali kashamda khalei te. Khangachā te ja. Ta chi mashokranu jina ithum ma. Kashap eina tangda ithum hi reikasang kajila nawui sākhamran chila sāka. Okay. Laga mutual respect, understanding akhali ithum thāda yo. Reikasang chi reisangrumlaga, dharma akhali state hili masotmingarumlaga okthuisa kajila maningla ja. Thāda hi changpaiya milila ja blame masāngaimana. Okay. Ithum mareikasang kaji kachungkha leida lei, sāda. Ya, ta chipa chi katonga eina explain masālala, ja. Yes, yes. Atamla zangpapamra dala. Okay. Ojā, thākha arui hiwui issue hili. Yeah. Nana, what do you think would be the best solution? Issue exact area pa china na kajipa theikhangai. Thāda, mathālāk eina infrastructural development hili. For example, yes, yes. Manipur liva, I mean, Imphal li, jihaosila, JNIMS, RIMS, universities, right, chili leiserda lei, hospitals khamathāthā, state wui, any kind of, example, secretariat chirano, police headquarter, godown mangda leimara, Ukhrulli khalei hi, ina khayangli. Thāda kachungkha infrastructure chi chili, valley li base sāhaida. Correct. Ithum kaphungli khiwuivang hi maleipaithu, khiwuivang makhalei khala, representatives bing chinakha, or athumna ot sāran makasākha, ithum kumok, I mean, tribals naobing khalattanakha, ka valley li pamda khaleibing china chipatda kachipat, kachiwui. Nawui ningchukli kathāda rāzang khala, hi kathāda sākhaisi khala jipa chi teomeikha theingai. Ithumwui kaphungnao leida khalei chang, hi marakhali sorkar hi democracy pa hi ruling, opposition chila khalei kaji ngao tuyo chang. Tuipali hāngda hāngkazang ida chithā chithā kazangda ruling mazangakha advantage kateokha khuila katap ngavāra. Imphalli RIMS lei, Imphalli JNIMS lei, chieina chi ithumna mik mazangpaimana. Kha whether athum thāda hospital college kajipa chi chang, district li extend masāpaili khala. Now they have started extending, expanding, maningla chang. Churachandpur Medical College onhaira. Next proposal Chandel ni jikashi Senapati ni, why not Ukhrul? Kajipa chi question dala. Kajipa maningla, Imphalli kahai kaji common da, for the whole state da. Maningla, first va nerve center na, it should be started from Imphal. That is right. Kha expand sāuki, extend sāuki kaji atam pa chili, na iwui sharuk khangapai MLA maleili khala. Kajipa chi question akhana, maningla chang. Ta hila darkar sāpapama, mimangli ya, athum thāda ili chipat haira, hi haira da matuingaroklaga frustrate kasā thāda yo chang. Chili ngamupamsa kajipa chi chi, democracy li react masāpaimana, response sāshonki kajina da, chang participatory approach pali zatki kajina da. Okay. Ta chaoda nathum ithumwui mina se, mathāda kālaga lingngarok kahaiakha, why sāda mashokpaira khala kaji question lei. Arui ishiwui MLA bingna, Ukhrul district hili hospital makhai masāpaimana kaji proposal maleili to, nathum khayanglu cho. Ai, arui leihaira, Churachandpur haikahai tharāna, praman sāda chang. Kha prior to the approval of Churachandpur athum thāda medical college, is there or was there any proposal from Ukhrul district MLA? Kajipa hila, katheila phāra. Ya? Aruila MLA kasā kachungkha aruila leipapamda lei, khareli kasābingla maningla chang. Ta chikathā ina hi khuikālāka, iwui proposal li. Ash tao imangla selfish sānarali chaoda ishiwui Hill Areas Committee ngazeklaga ithum mathālāk eina rationalize sālaga hipa narise thāse kaji hi leilāka jiakha chili yangsa yo. Meiteina masāmi khangai phalungne jiakha, ash, chithākha Meiteinao ithumli chipatda leida kajili ithum hāngra te. Kachikathā substance, chikathā evidence on record maleila, mimangli phenra jida leiakha chi ithum khalatta evolve masākatheina democracy li chang. Ta iya thāda chipa chi response sāngai chang. Okay. Ithum khalatta sākhavai kachungkha leida. Ai, kachungkha leida leilaga. Okay. Arui, nana athangla mention sāhaira, Article 371C, ithumli empower sākahai constitution na kachungkha leida lei. Correct. Achon thangjam, issue hot sālāk eina aruila leida lei, it's still pending. The Manipur Hill Areas Autonomous District Council Bill 2021. Hi nawui opinion li kathāda theikhui, kala arui leiwukli pamda khaleibingna House li table eina tangla masāpaimara kajiwui leida khalei, contention leida khalei. Hi sāmarao ka masāmarao, ungshungmarao ka maungshungmaraoli, or what are the means ithumwui vang hi chānsāda table sālaga hi act on kachang eina ithum kayā kathā kannā sāra, act on khavai ithum khi sāsi, kala khiwui vang leiwukli pamda khaleibingna ithum hi chiyākha oppose sāhaokhala kaji, nana kha teomeikha hāngmilu cho. District Council Act maleila kathar sāki kaji maningkho, ya. District Council Act hi leishilāk eina Central Government na pass kasā de, Manipur na pass kasā maningdala, maningla chang, 71 Act chi. Da chi amendment mathang mathang rālaga up to third amendment 2008 eina tangda sālaga District Council hi khareli sāhaira, Sixth Schedule Demand Committee na again masāphazana kaji eina chithāda 89 chili katonga supersede sālaga ngasāmluilaga, after lapse of 20 years, again council has been reconstituted. Maningmala chang? Chithālaga second election la sālaga, athumna atam chithā chieina masātheimada jiruiliva chang. Hila athumli blame masāmaningmana. Kaji entity atang thāda leida khalei Hill Areas Committee kajipa hi bylaw dala. Chi lingkakā kaji gift maninglaga va chang. Kha source is being drawn from the constitution, which we term as bylaw. Any establishment, entity chi complete kasā thākha. Thājaoda Hill Areas Committee wui entity complete kasāwui azing chili, chithāda council athumli hi singlu, hi singlu da sākahai kajipa chi act chila parliament na milaga chang. Function sākharā kajipa hiran kharailaga chili kathāda confuse sālele. Iya phāmatamko chang. Pākhavai lam leimana, malipkhavai lam leimana, sāmi masāmi chi question maleimana, da hāngra. Shamphat eina chang. Kha council election masātheilaga pam hili again act chi khuirālaga pass masāpaithura, sārakla. Objection sālala, next step you go to governor. Constitutional head kajipa leida leilaga va, provision is always there. Only thing, ithum precaution khuira. Maramna nana kasā kajipa chāsāma chili substandard eina sāphaphai sākha mi a constitution head kaliya. O, ye nali subject matter mamimana siyo. O, nali hi mamimko, hi mamimko da review sālu da chonga, Hill Areas kachangda substandard tāpaishina chi khangachiko. Aja athumwui functioning chili ithum yangla makapen khalei. Khiwuivangla chili yangna chi, aja nang chi, teomei kaji kathāwui, o, da irang kasāli, AGC member wui eina resign sāhaira kajila shokte. Da chi mamatakhakla. Unprecedented chithāhaolu. Unprecedented mang maningmana, maningla. Machāthāthā kaji chira Tangkhul eina kathāda hānglise. MLA akhana kaphung represent kasā mi akhana Hill Areas Committee chi ali appoint kasā maning a resign masāpai matheithei resign sāhaira kaji mila leifu jin da. Thiktai confuse sālākla athum khalattala chang. Ya athumwui problem na da khui. Chaoda hili khi kakui kazā khavai maleiki jida chang. Athumna mashunglai sāda leiakha, mashunglai zatpapamra. Maram hiya rinna mikahaiya. Athum zatda pangshapna da. Kha athumna nguida sāda leiakha khangui athishurda chi mazatpapaimara dala. Da chi mina manushi khavai masāmilu, kashap eina tangda chang. Khamashungpa chi ngatarti mihaiakha, mai atam kazanglapai. Khipākhana machipatpailāklaga va. Maram leida khalei entity pa chi, leida khalei provisions pa chi, cho rinwui khikhala da provisions da. Thāda constitutional function kasā, athum zatda leida khalei body chang, chi entity china khi kachi khavai ningmaong khavai maleilāklaga va chang. Tiyarunala confuse sākhavai iya leida makhuimko. Okay. Hili minister kapana thatkhavai maleimana, cabinet na thatkhavai maleimana. Athumna chithāda intentionally motive mathāla thatlala governor leida lei. Maningla chang, governor tungli president vāpai, maningla chang, katonga ithum vang shomida leilaga. Taya chipa chi saklāk eina makhuimana. Okay. Kha ojā arui nana hāngda khalei hi, HAC wui members bing hina sāda khalei process pa hi nguida khalei thāda theilaga empower sākahai athum khalatta, constitution empower sākahai hi function masākhui kathei lei jiakha, kahak khikha khalei thāda theilei do. Athumwui thāda khamang hānghaowa, maningla chang. HAC li khami hi, ithumwui act li, arui changla thāda pālala, thāda black and white na themra. Ichiwui 72 wui VV Giri na chotālaga mida khalei act, athumli pangshap mida khalei rinli act hi District Council da khamina, not Autonomous District Council. Chang? Kha ithumwui leida khalei Hill Area, Schedule Area hi Autonomous District da ithumna kashona act li chang. Maram akha eina akha ithum depend masāngaroklākla, independent athum zatda district sālaga chili council ava haisa, chiwuida 1971 wui, chang 72 li zatna kaphok act hi chang. Chi lampa chili Autonomous District kajidala. Chiwui vang eina Sadar Hills hi athum zatda Autonomous District onhaokida a district council was constituted. Maningla chang. But no, athum zatda revenue district was created. Chi kachichangda difference hi theipaite. Chang? Chaoda leida khalei existing district council kajipa hiva not autonomous na. Hi it's a district council. Whereas the district of hill areas kajipa chi is called as autonomous. Chaoda aja athumna khuikharā first page sang chili, "This act shall be called as Autonomous District Council" kajipa chi iya ningmaong e. Subject matter has not been conferred upon the HAC. Chaoda any subject which is not athum zatda vested with the committee. Committee chila entity pa chi, source pa chi, by law eina establish kasā. It may not be proper. Da teomeikha chi iya technically kha yangngasakngai. Okay. Ya? Da chikathā akha khani zang ina thāda example, thāda akha khani ina phaninglei kathā kajikhala ila confuse sai. Hill Secretariat create sāhaosa kaji kathāda Council Act li rāzang. Ya? Hill Secretariat hi khikhala. Secretariat jiakha executive power at the secretariat means at the government level da. Thāda chi Council Act li mazangpai kaji da. Ithumna theingui kha matheimana, maningmala ja. Okay. Da chikathā HAC li executive power. Executive power khami makhami chi athumna legislation sākhavai assembly li khuishok kajina da. Why in the ADC athum zat Act? ADC a phangā tharuk shini chat khaleilaga. Ara new district zangngai kajo nang tharuk leikasā chi maningmala. Tharā kahaowa jida. Athum enactment makhuipailaga, law making power malei jida lei ja. Da jaoda ithumna phaningda khalei kaji eina shāma subject matter pa chi ali makhami sākha chi pa chikathā chi khakupta khayang phāki jida. Praman sāda athumli subject matter customary wui athum zatda leidala Marriage, Inheritance Act katonga mida. Delegated power cannot be redelegated. Mamalaingarok kajina da ja. Nali singlu kaji pa hi law enactment khuikalaga kasā maningakha masākapai ot chi nana mi akhali singlu majipai jidala. Da chikathā pa khakup masangai. Okay. Kha ai athumnala legal team expert la sālaga sā sāda leira ma ja. Kha ithum thāda yangvālaga, oi, shokha khani, kha thāda bill na sārakhala. Hishong makhuishok thukkhuida khangphatla darkar chā makasā thā. Okay. Kha hi makhuishokpai ma governor li kaphalungki da. Da chi pa chi constitutional head da. Ava thāda proper, athum thāda legal team set sāla examine sāhaora dala, maningmala ja. Ojā, matter katonga hi yanglaga, nawui opinion li, bill hi pass sāngarao kha masāngarao li do? Arui chang pa va, ai, arui chang pa va chi ithumnala chang, kahāngla mamathāmana, comment sāpapa jila maningmala chang. Okay. Hill Areas Committee akha sāda subject matter va full right lei, awui legitimacy lei. Ava athum thāda law making body da, maningmala chang, kala ali subject matter na hi singlu, hi singlu, chi haimi serda khaleina da. Da jaoda chi pa chi va, kaji changda shong pa sāpailapai, masāpailapai yanglaga, masāpaimala, ai hibing masāpaimasi review sālu kajinala phālapai kaji tuina, yaruili makhon zāngasaklu jidala chang. Nawui pa chi pa hi thaisei, thaisei kajila. Kaji maningla blindly athum thāda assembly li makhuishok phāphā kapai khalei te, maningmala chang. Maramva official bill akha any amendment to any act, any rules kaji pa va. Ashama ashina move kasāmei da. Question wui answer sāki kaji pa chi, the government is responsible. He's answerable dala, maningmala chang. Chief Minister akha sāda, aduna kaitaupa da, adudi khangdene, moida hāngu majipailāk kaji dala. Da jaoda chi ana yanglaga makachā chang sālala, refer sākhangarok phāra. Okay. Phap thāda, khikha makhaningai eina phap tangwui khangarok thāda kasā chi, chi chang pa chi masākhami phāi kaji tuina chang. Okay. Ojā, athang nana, hāngkahai akha lei, ina chili supplement la, yeah, question sāla sāluike. Yeah. Ithum hi politics hi, identity politics hila leipapamda lei. Right, right, right. Arui hi kasāng kahaira since 1997 ceasefire agreement, NSCN-IM and Indian government wui rāshungda lei, aja rāshungda. Nawui opinion li, once, nana arui hi intending candidate na. In case if you are given the candidate, laga contest sālaga, if you are elected, Indo-Naga peace process hili nana kathāda contribute sāngai, kathāda zatvāngasakngai, kala nawui opinion li yangakha kathā kaphāra kaji chi, teomeikha nawui opinion la share sāmilu. Khikhalila solution akha va leira masei, maningmala chang. Issue akha leida khararchan sāda khaleina da. Maram akha leila khararchan sāda. Hi kachangda thāda ngareo khanganaowui issue la maningla maningmala chang. Ithum awo iwui ngashan, Nagawui histo-political foundation akhali base sāngaroklaga makupsanglap leida khalei issue da lei ya. Da jaoda hiva ili hānglu jiakha iya chiwui talk chiwui athum sāda party maningda hithāng sāngai, thāng sāngai kaji comment maleimana. Kha solution kaji pa hi khikhalala give and take policy akhali mayākhangarok akhali chang. Thakta sākhami kaji pa chi ithum Naganao sāda, Tangkhulnao sāda chi nganingmila seihā sāmira, maningmala chang. Okay. Da chi maningla arui chang khi ithumna hithālāklusei kaji pa chi party li khangazekla mazangla chang. Okay. Da chithāda yangvā mamanra mo, maningmala chang. Ithumna MLA akha sā kaji pa chi athumli ngahinghat kajila maningmana. Ithum makachangda ithum leida khalei politics pa hiva khipākhali regular government da. Thāda political democracy da hiya. Here it's a social democracy da, maningmala chang. Chithāla arui arui leida khalei social issues katonga hi political democracy kaji. Leida khalei government hi polity system pa chili, system management li zangla ot sāki kajina, maningmala chang. Da chi pa chi area la khangateilaga chang, address kasāla phāra da khui, maningmala chang. Chi khani chi mix sālaga MLA akhana chi kangazekhaora, oi thāra jihaira kaji pa chi confuse sāthuihaora. Right, right. Thāda tharlāk eina, no, ojāwui, yes, yes, opinion, yes, leisākha da, right, right, ina throw kasāna question, correct, chi. Correct. Arui ithumna, inina kachungkha, ngasanngai sāhaira. Arui hili ina general sālāk eina, kha nana specific sālāk eina ngahānkāmingai khala ngahānkāmilu. Ithumwui society hiva, athang hāngkahai thāda develop sāki kaji, reisang haksangki kaji kachungkha khalei thāda thei. Ithum hi, deprive sākahaila, ithumna mangtānkhui katheila, hila kachungkha leisālapai. So, in your opinion, what ails our society? Nawui thāda theikakhuili, khina shoilāk haokhala ithum society hi, khi sākha ithum hi reisang haksangpaira kaji, general sālāk eina, specific sālāk eina nana khangahān khamilu cho, your opinion. Ithumwui society chieina, na hi hāngda khalei ishi Tangkhulnaobingli refer sāla. Tangkhul. Ya, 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 ya. Ithumwui Tangkhulnao hi kachichangda ambitious la sālāka, ili hānglu jiakha talented la sālāka jang. Ithumwui leida khalei tribal ngachaili va hondala iya, thāda, ai, themthangmeilāk kahai, ningshoklāk kahai, maraklāk kahaina tangre. Kha ithumwuili vātmeikap kaji ithumwui pangshap mang theida, power kajipa jang. Authority matheimana. Akha jang. Thāda power hi it's always confined to individual da. Nimla jang. Kajipa chi reikasang kasā jiakha namang maringpaila. Any success kajipa va recognition darkar kasāna da. Chaoda nawui surrounding kajipa chi mareisangakha nawui recognition maleila jang. Nawui reikasang kaji na khalattali confine sāhaoki de. Thāchaoda jiakha sāngarumsa kaja atamli state level majiphalo. Ram khunao chān khangachei kahai tangdala. Yarui katongwui pangshap chi, chili kachingarumlaga jirava jang. Hithāsa da kapikahai chi, chi authority dala. Chi law dala chi. Chithākha ot katong sāpai jinda. Kha jipa chi maleitheimada ngazek hai, laga sāmakhamong shoklo da, ai, chi kathānda, chi kathānda, da kachichāwui ningkhān kasā kajipa hi. Number one, hi shimānkhavai sāphalungra khanuithotbing jang. Kachar chili char jira, kazik chili zik jira. Chithālaga chi ethics sākha chieina khokkha kasā, society morality kajipa chi khuirālaga, hotnakhangarum maningakha reikasang kakharāva rāsak papamra, ishi society li. Number two, ithum ngachang makamana. Okay. Jang, ramnaobing hi. Chaoda ai kasāda reikasang kaji hakkhamei ot akha sāsa kajipa chiva jang. Mikumowui arui leida khalei technology kajiwui, kajipa science atong za kajipa chi, chi akha dala. Kha nawui phazā khavai tangdala maleimana jiakha siyo, mikumo sāda okthuiya chi se, ngachānnaisa, qualified masāmada se. Ngachangkahai khi kasak leilila. Lam hiri khalei dalila kaphung hiri kavā jang. Thingnao kachikathā, khikha makhalei, stubborn nao kavā linglila okthui kapaina kaji dala. Kha mili competition market kashok kajipa chili value added la, or quality la, price li competition mazangkharar kajipa chi, yes, chi mashungda lei, chi sorkarli depend sāsa. Kha na i atong zada sākhangai, reisangkhangai chi maleila, mina rāsāmira. Ningla, iya thāda mi kharāli ngaraira kajipa chi. Mashungda leilapai, kha na mi kharāpali na rao sāthuihaora ko, awui rao sāthuihaokida da. Na khalatta maringtheilaga. Chithākha na rao kasā maningla na otpam khi khangatei leikhala chida lei. Theichaoda ishi Tangkhulnao iwui kathei eina tangda ina video hili kasāng kasālaga kazat hili khayang hili. Scheme kaji hi parasite thāda khalemwui. Khuilaga thāda khalem eina jang. Zaora scheme da, sorkarwui eina kaji leida. Aruila NREGS sāda khalei, marakhalei jang. Kachichāwui ot kasāliva, ithi ringda ot vāsāra. Laga ara khu katongwui yarui ot sāra. Kasāla nathumwui otna. Kakhuila nathum khuilu. Laga chi ngalang pheisāla mira kaji eina masāngai dala, kashung dala jang. Thei ithum khalattawui reisangkhangai jang. Ithumwui wuklung kajipa hi makhala kajina. Ithum khalatta sāda open up sāsi kaji sāda. Pangshap sāda si aru khanuithot nathum katam kashu leingarok zalaga, phasāla mathā sārailaga, nathum ithumwui thot thāda malnutrition leilaga kapam mi chungda matheimada. Thāda masākapaila maleimana. Iwui katheili hi saklāk einala mamachuk vāngasakngaimana. Mi leiakha reikasang chi khuirāpailāk kajina da. Kha mi china reikasang ma, atong sāda mareisangngaiakha, namphu eina reisang ngasakra kajipa chi, as chi, kasak kachungkha leipapam chida lei jang. Ya, thāda chi thāda Tangkhulnaoli khavāt jiakha, iya thāda khokkha masākathei. Chithāda ngachang makakāwui jang, kazāt thāda khaleiya kajang, thāda ara nashi khanuithotbingna sāhaora dala maningla jang. Shap eina tangda sensitize sālaga. Apong chila phāmingaroklaga, hikathā atam kharālila, sensitize sālaga election kajipa hila khipāna sātheimeikapra li. Ithumwui vang thāsāda hili, kula shilāk eina ithumli liberal education la maleithumo jang. Theichaoda competition level li, marala hankhaung kajibing, athumwui apamla makhalei thāda frustrate sāpailākda leida. Thei kathāda sārakhala chi singranla machuksangaroklaga, khanuithotbingna. Role khuilaga sā kaji maningakha hiya, mi akhamangna sākapai maninglaga jang. Community wui leida khalei functional role chi kaji khuilaga chieina ot sāki kajina da. Ya. Jam thalāk eina point out sāmihaira, arui point khani chi. Arui next question na kasāda, hipa hiva mei, mahāngrarang, but still then, hiva la ngahānngai. Ya, ya. Maramva kathā khala jiakha nala, as an intending candidate, nala plans and policies leida leira. If I'm elected, kajiwui. hibing sāngaiya kaji chi. If you are given the BJP wui ticket milaga, nali kali kathāda nali sāhaolu. Nana specific sālāk eina, particular sālāk eina, nawui constituency, assembly constituency, Chingai assembly constituency hili, nawui plans and policies hikathā sāmingai, ithum hithāsa kaji leileiakha, chila teomeikha share sāmilu. Ithum candidate, intending candidate akha sāda yo. Sākhavāna khamong shomilaga, seat choki chi kākhuida leiakha, sākhangai kaji hi kachungkhava lei. Atang ina kahāng thāda issue akhamang maningda. Hipa kajipa mang maningla chang, kathāda prioritize sāli tai. Right, right. Da kaji changda kharing kharak mikumo sāda okathuili. Machuklala chi maningla makhalei. Kha miwuiva sāpai kahai, iwui masāpairang kaji ngavai. Chaoda chi health, phasā khamathā maningla, khikha sākhavai malei. Kha apam khangateili problem solve sāra de. Kha iwui Chingailiva health kaji aruila chieina date 2nd eina haophoklaga medical athang sāda team chang, medical camp sāzatluishitra. Ram chili kazāt ngahākhavai, ari arai, athang sāda arinao kapmikhavai, kapim singmikhavai, mi eina tangdala makhaleina kachungkha chān da. Da chaoda number one health issue pa hi address sāphalungra. Health and education mai sāda closely related, connected maningla chang. Kathā sālala regular kaja khalei da leihaoda education kaji hi makasām sāpailākmara. Okay. Kha katam kashu kaji eina school pa building pa chili machukzatda leilaga ava chi nao vaikahai chi lairik tamphok kahaina da. Maningla chang, awui darkar kasā ava chiwui nutrition khami pa chi atam machāthura kha, athang kapharāli organ chi kateola pharālaga kuingatokla khangazanda shokhaora de, maningla chang. Da chikathā katonga chi, kathāda interlink sāda khalei subject pa chi address sāsi khala kaji pa. Education chilila yangkachanglusa. Hithāla kathāda quality education ithum samphangra kaji expectation leipai khala chang. To kaji changda chili ithumna yanglaga school window kakai chinala, chikhai chinala, bench makapainala, china maningkachangmei de. Kha education policy hili Manipur wui, machilu, India wui, RTE Act zanglaga, HRD wui instruction zanglaga, ithum leida khalei Naga society wui village chi ngashan chi, marlāk eina chila khuwa chi kilometer maku thumra rālengaroklaga chang, settlement leida khalei kaji pawui, kala chiwui ngashan chili leida khalei existing education policy chi machākapai khi leili khala kaji hi machuksanglaga chang, thaklāk kahai alungli address sāngasakngai. Okay. Ha? Nana, ma, focus, no, priority health and education. Health and education la. Okay. Ningshi Ojā. Hila theingai, arui hi intending sāungmona hi, party va BJP li zangda lei. In case, if you're not given the ticket of BJP, na hi alternate options, nana party kateili zanglaga contest sāra kaji ning leikha, or as an independent contest sāra kaji leikha. Yeah, yeah. Yaruina khangazek hi clarify sāmikhavai, or no, correct, kaphaning chi hilāk kaji chi, kha share sāmilu cho chila. Ai, ningshilāka. Ishi BJP party va, athang sāda, khikhala yaruina leikashi chili mira. Kaja BJP kajiwui athang sāda yo. Ningrin kaji pa chiva, yarui vang sāvailākra, yarui vang ithum otram ngathara kaja party sākazang haoda chang. Sāhaokida kaja changda iva, yaruina ina ili maleishiakha, ina namphu nganingkapaila maningla, nganingki kajila, kathāda nganingra khala chang. Da chaoda chiwui line li va ninglumlāka. Yaruila thāda confidence lei, yaruina ili leishiakha ticket iwui shonna. Da chaoda ticket masamphangakha kaji question arise masāranga ili chang. Okay. Thāda i BJP eina nganingra, kaja yarui kaji, arui changa ili leida lei kaji. Akhama yaruina ili maleikha, ai party khangatei machilu. I chi khanganingla manganingmara, khiwui vang ina, makasālala ex MLA candidate da sākhavai, ngomda ngomsanglaga chang. Kasā kaji democracy li, kazatla mazatnamana wo chang. Kala chi kaja chang iwui mang maningla yarui khayāla, athang sāda hatkhavai. Chaoda khikha mathāmara, i mangasharlākmana chiva chang, chi i option arui maleiranga. Okay, okay. Ningshi clear cut sālāk eina hāngkhami vang ojāna. Arui nawui party zangda khalei hina, arui government la Manipur li form sāda leida, Manipur wui kashok zang ashina katonga yangda leihaokida, how would you rate the current Manipur government? Arui function sāda khalei in general, Manipur, in particular sālāk eina specific sālāk eina ithum kaphung, or nawui constituency li specific sālaga athumwui function kasā kathā leikhala chi, right, right, hāngmilu. Aja ishi BJP hi kula mailāka da mangaimana. Ruling pa va leihaira chang. Kahao kaphokdala. Chaoda athum hila mai ithumnala service sāsāhaoda. Ara service kuplaga rākazang kaji ili iwui theikakhui leila kharā, kachiwui eina chang, chi comment pa china ningkachāngda leira. Stable kasā sorkar akha maningakha yo, sorkar hi otla sāsak papama. Chaoda hun khaleilaga athum shokura kajiwui NPP pa chiwuila pai, athum sāda yo, NPF la pai, chili coalition government sāngarok haoda chang, akhun kachuplaga sā kajinala. Ot hi masākapaila kachungda lei de. Okay. Chiwui tunglila, unfortunately, ishi Naganaova single BJP MLA maleila chang. Achon nang Samuel Jendaili sāda chi resign sāluihaida lam nim lei chang. Thāda chiwui term pa hi 5 years term hi iya yanglaga, kachangda sāshonliva mathālāka da mahāngngaimana. Athumwui khon kazār chi ngaikhayo. Mangasāmla da khon zārkharā papamda lei chang. Da ishiwuiva MLA maleithukida hi ruling wui einava chang. Okay. Arui ishiwui MLA bingva NPF sāhaokida athum chili zanga kaji maida chi. Kachungkhala ithumnala comment pass masāngai dala. Athumna kayākha mathāda hotnamilāk leikhala chang. Kala ili rāzangda tharsāhaida chiwui documents pa chi on record khi leilākhala kajila research la kasā masāranga chang. Kha Tangkhulnao kasāda, Ukhrulnao kasādava, ishi district liva ignore mathālāk eina sāhaira kho sorkar hi chang. Aja majilu, for the last now more than, thāda 18, 19 years, Congress wui regime lila 15 years ignore sākahai changda. Mithainao misailaga kapamda se. Arui leida khalei ishi 5 years lila, thāda ithum haklāk kahai major project chilu. Ithumwui prospective nature li, long term plan li, income generate sākapai, kala naothotli kankapai project iya kathei matheilākmana, it's not visible on the ground. Thāda wuk khanang pailāka. Kha kachihān mashimānhaisa. Next election li BJP na ruling rāluishitra. Central li chang. Chaoda kateowa state na, hili ithumli ithumwui due share claim sāpai khavai. Sāpaiakha yaruila athum sāda, aja hili BJP account shose. Da atam china mayāmida kasā kavāna, athum sāda ithumli mayāmida, BJP account sho chili kazangda leiakha, ithum yaruili betray masālākmara. Ya? Ithum chi advocate sāga, ithum chiwui vang nganingga da kazatda. Ithum chiwui, athum sāda policy decision making chiwui maker sāga. Chi process li zangga ya. Ramnaoli mahatlākmara chieina kazatda. Kala ruling chi singaiakha, teomeikha address sāpa chi ngavengmira. Ya. Ojā, aruina kahāng chili, as long as BJP government hi absolute majority khuilaga function kasā maningakha or kaphungwui eina BJP MLA leilaga kasā maningakha ithum hi chotphara kaji kathā lei chila, aruina opinion chi. No, no, no. In general, ja? In general. In general, state kaji hi ithum hi kateola sā, kala kachangda kapi khayanglala makannala. Manipur state thāya worshipping the rising sun da, fund maleida, resource maleida lei ja. Chaokida na kahāngpava mili depend la sālui. Laga hili mi mashing chila absolute maleiluimada stable masāla ngamupam shonakha yo. Any development area akha, katonga chi peida address sā chi mashokrarmana. Ngamupam shaphaida yo, maningmala ja. Kala chiwui tungli aja ithum Ukhrul kajipa hiya. Ash, MLA ruling maleithukida, ithumna kachangda kathāda ruling sālaga mamithu mihao kajila mahāngpaithu jida lei ja. Kala opposition li zatda khaleibing, ai, ara ruling government li kazangda NPF zangpa maningmala, athumna kachangda sālākla kajipa chila. Chi inala, arui chang join kasā sāhaoda athum on record pa chila mathei ja. Da chipa chi kha hāngsāka kaji manava, chi maningai kasāda. Ruling pa chi ruling na, kha ruling sālala stable masālākla thāda sāpamhai kaji kachot khalei de. Okay. Kaji thāda kahāngmeida maningla ja. Ningshi haira ojā. Arui platform hiwui through eina, arui iniwui interview hiwui through eina, nana, yeah, ithum Tangkhulnao or Manipur wui mibing rano, Tangkhulnao rano, nawui constituency wui mibing rano, if there is any message nana mikhangai, nana appeal sākhangai, yeah, leilakhava, nana arui atam hi khuimilaga, yaruibingli nana kha, okay, hāngmilu. Okay. Ningshilāka hithāda, iwui appeal akhala sāngasakkhangai chi ja. Chieina yaruili ishiwui matailāk eina Chingaiwui kendrawui yaruibingli ina hāngkhangaiva, ithum hithāda mi nganing kakapang kaji hi leikhalon thāda yo. Tara khamakhui chili khi zangli khala kaji matheila ja. Ina sāda khalei kaji khikhala chi matheila, election chi zathaiakha ithumwui mi nganing khamathāla masamphangmara. Kakhaneli kachangda ot kasā kajipa chila mangā mavāmara. Chieina mikumo hithāda yarui mi nganing sāga kajipa hiya, akhalatta mahut kaphā maningla. Kha nawui mahut sāga, kala nawui athum sāda ot chi ina sāmiga kaji sāhaokida, na kathā, chithāda area ishiwui Chingai jiakha 44 villages. Chiwui total voters population majilava. Voters manglila chithāda thing 500 kanaiakha, arui aruila 45,000 wui leida khalei ja. Hiwui mahut sāga da kazatda mi kajipa chiva, awui ning kathar maleiakha, awui sākathei maleiakha, ana sākhangai maleiakha, kala ana theivā kashap maleiakha, kachangda chi ot kasāli mangā mavākapai khalei. Hi kahāng eina i themei, i thangmei, ina sātheira kaji maningmakho. Kha nganingda khalei mibing rāda i nawui sāga, yarui service sāga da zatda khalei kajipa hi, nathumna chipa chi munlāk eina bichar sāmilaga, Vareli seihā sāmilaga, nawui ning katong, kala Varena kajipa chili kasatli khala kajipa chili, election kasā kajili, ithumwui ningyāng khong samphangra. Ithumwui ram hi kachichangda reikasang apongli chilala, kachikathā kharing kharak apongli chilala, khayākā tokthuida khalei maningmakho. Miwui reisangkahai ramli yanglala, leida khalei teolāk kahai Manipur state pāngkhumri kahili compare sākazanglala, kachichangda hi chotlāk eina khalei chang. Apong aning anang vāshungda, lansinli, ithumwui kakhikha makhalei ramli pānngarum sālala, sheikashanaolila pai, rumeinaolila pai, mangachon kharara society atung sāda longnao sātokthuida khalei di. Ithumwui kharing kharak kaji ithum mangathum kapai atam rākahaina. Chieina atam mahuinaranglaga ithum kashap eina tangda sorkar akha lei kajila mamalaima. Kala ithumwui khuikhamarān sharuk kajipa chili ithum khuisa kajipa chila machuklaga, o chi vākakhui atam chilila ning kathar mi akha sāda mali zāla chang, mathālāk eina ramnaobingwui vang kaji chi machuksanglaga, vākhuikhami, vākhuimi kashap, kala chi vākakhui eina ngasoda nawui khayā makhayor, nawui athang sāda nganingmi kapai atamli, nawui hāngmi khamarān atamli, nali kachichangda issue kharā atamli, khipāna nganingmi shaprakhala kajipa chili yangkazakzaklaga chang, kachikathā kankhanā kasā eina nawui mashun vāyorzākahai, avā avā kasālaga shimlui yorzā sārailaga, ram honghailaga, naongarāli samkaphang pheisā chieina, shanvai chonvainao hunkawui ringphākhavai lomi kazat thāda future chi kali leirakhala kajipa chi mamachuksangla, tai thāda kasā kajiwui election kajipa chi mangasāngasakla, ithum hi kachichangda kasā khavāli katheiya, ithum Tangkhulnao sāra, leida khalei kasā khavā kaji hiya katonga kathei, wuklung kathei kasā khavāna. Mikumo akha sāda na iva otsak mamingarok kha matheila, rāmakhailala, iwui wuklung kathāda nana theipairakhala, nana ili katheiva i atsakli katheina da, ina nali katheiva atsakli katheina da. Chieina ithum wuklung kajipa hi mingaroksa kajipava otsak khamashung eina mingaroksa, mashun eina otsak vārumsa kajipa hi aja election hili akashida seihā sāngarumlaga zatvāsa kajipa hi iya chi appeal sāngai. Leida khalei ithumwui ruichumnao khangatei state wui chang, Manipur wui jiakha chang, kaphungla tampakla khipāk khipākha kachichāwui sākhamarān sāsa kajina ithum chang, mutual respect and understanding. Kaphungnao eina kakā china kaphungnao ot sāsa, tampak eina kharā china tampak sāranu. Leishingaroklāk eina na iwui sākhamarān kajipa hi leida khalei democracy hiwui chang, ithumwui principle li rina kawui azingli leida khalei kajipa chili ot sāngarumlaga yo, ithum okthuingarumsa. Chieina aja ithumna politics zangki kaji agenda pava khipā khipākhali nurlaga or makapen leida or kachikathā ngamukida kashok maningla, kha yaruili kathāda ithumna service mingarumpairakhala leida khalei riyan chili, kala limited resource chili, kala china mangachang sālala nathum ithumwui ngasang ngacham sālaga phākhamei apongli kathāda kahaka ngaleili ithum pānda lei, India li, Indian government li vālaga one time athang sāda special, athang sāda project, special request, ithum hikathā kasak leihaowa kajipa chi hānglaga, ithum zatngarumpairakhala, pheikar athang sāda pāngkhang ngarumpairakhala kajiwui election na, kala chiwui kharinna chang. Tajaoda chipa chi ithum ningtharlāk eina ngasongarumsa. Kala party khipāk khipākha, BJP la pai, kachikathāla pai, athang sāda political rival eina zatsa chang, enemy thāda yo, makaphā sākhavai kasā kajila ningla maleingaroklākla, rival akha sāda competition sālaga election paila zangkhavai sāsa kajipa chi tāhāngngaiva. Ningshire ojāli, arui The Talk with Sorinthan Haorei li rālaga nana nawui ningrin yaruili clear sālāk eina rāhāngmi kahai vang, nawui atam kasā khuishoklaga hili participate rāsāmi vang kachungkha ningshi ringphai. We wish you the best. Nawui endeavors nana sāvāki kaji saikorali Varivarana zangmida khamahai ngasāranu, phasā khamathā thangmetla sangmilaga nawui shongza mahaimiranu kaji hi wish sāda leiya. Kala yarui viewers saikorali kachungkha ningshi ringphai. Aja The Talk with Sorinthan Haorei wui another episode hili rāzangmilaga rāngarum kahai vang kachungkha ningshiya. Ithumna aja Khuira Ningam Chamroy, retired IAS li ngaso kapam discuss kasā, ngasangye kasā hi eina ithum kachungkha theishing kakhui samphanghaira da shitsanga. Ithum mangā khavāli mashungmeida ngatarmeida ot sāvāsersa kaji hila appeal sāngaiya. Next episode li samphangshitsersa. Ningshi nathum saikorali. Cho, ningshi.